Da'nyeic Hungh Douh 534 wuov pin sou nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, bouv mbiouh wuom. Da'6 zaang da'1 yiemc. Wuov guanh douc waac mienh mbuox heuc E^li^saa, Mangc maah! Yie mbuo caux meih juangc yiem nyei dorngx hepc haic. Da'2 yiemc. Tov bun yie mbuo mingh Jor^ndaen Ndaaih hlen yietc dauh gaeqv diuh ndiangx zoux biauv yiem wuov. E^li^saa gorngv, Gunv mingh maah! Da'3 yiemc. Maaih dauh wuov deix mienh gorngv, Tov meih caux meih nyei bou mbuo mingh maah! E^li^saa gorngv, Yie mingh nyei. Da'4 yiemc. Ninh ziouc caux ninh mbuo mingh, mingh taux Jor^ndaen Ndaaih hlen. Ninh mbuo jiez gorn goix ndiangx. Da'5 yiemc. Maaih dauh mienh goix ndiangx wuov zanc, bouv ndortv mingh, ndortv njiec wuom. Ninh ziouc heuc, O domh gorx aah! Naaiv zung bouv se yie daav daaih. Da'6 yiemc. Tin-Hungh nyei mienh naaic gaax, Bouv ndortv haaix norm dorngx? Ninh nuqv bun E^li^saa mangc liuz, E^li^saa ziouc nqen nqanx ndiangx zoi njiec wuov norm dorngx bun wuov zung hlieqv-bouv mbiouh faaux daaih. Da'7 yiemc. E^li^saa gorngv, Zorqv cuotv daaih maah! Wuov dauh mienh ziouc sung buoz zorqv cuotv daaih nzaangc jieqv. Silie Baeng zuqc suei. Da'8 yiemc. Silie Guoqv nyei hungh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax Silie nyei hungh caux ninh nyei baeng-bieiv. Gorngv, Yie oix yiem naaiv yiem wuov liepc yie nyei ciangv. Da'8 yiemc. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh bun waac mingh mbuox I^saa^laa^en nyei hungh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx yangh wuov norm dorngx mingh, weic zuqc Silie Mienh oix njiec wuov ndiev. Da'10 yiemc. I^saa^laa^en nyei hungh ziouc paaiv mienh mingh zaah mangc Tin-Hungh nyei mienh gorngv wuov norm dorngx. E^li^saa hnangv naaic donv bun hungh diex mbungh maiv zeiz yietc nzunc i nzunc. 11 yiemc. Si^lie nyei hungh weic naaiv deix sic qiex jiez haic. Ninh ziouc heuc ninh nyei baeng-bieiv daaih gorngv, Yiem ninh mbuo naaiv maaih haaix dauh tengx I^saa^laa^en nyei hungh? Meih mbuo maiv oix mbuox yie fai? Maaih dauh ninh nyei baeng-bieiv gorngv, Yie nyei ziouv hungh diex aah! Maiv maaih haaix dauh, se dongh yiem I^saa^laa^en wuov dauh douc waac mienh, E^li^saa, zorqv hungh diex yiem ganh nyei geh gorngv, gen gorngv nyei joux-joux waac gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei hungh. Hungh diex gorngv, Mingh mangc gaax ninh yiem haaix, yie ziouc haih paaiv mienh mingh zorqv ninh. Maaih dauh daaih mbuox hungh diex, Ninh yiem Ndo^tan. Hungh diex ziouc paaiv maaz caux mborqv jaax nyei maaz-cie caux domh baeng-guanh. Ninh mbuo lungh muonz zanc mingh taux, ziouc weih jienv wuov norm zingh. Da'nyeic ndorm Tin-Hungh nyei mienh nyei bou jiez sin daaih nziouv nyei cuotv mingh gaengh ka'ndau, gaengh ka'ndau buatc baeng caux maaz caux maaz-cie weih jienv zingh aqv. Wuov dauh bou naaic gaax E^li^saa, O domh gorx aah! Fungc zoux aqv. E^li^saa dau, Maiv dungx gamh nziex caux mbuo yiem naaiv deix. Gauh camv caux ninh mbuo yiem wuov deix. E^li^saa ziouc daav daux gaux gorngv, O Ziouv aac, tov bun naaiv dauh mienh nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Ziouv ziouc bun wuov dauh bou nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Ninh mangc ziouc buatc maaih douz nyei maaz-cie caux maaz yiem wuov mbong weih gormx E^li^saa. Win-wangv daaih mborqv wuov zanc, E^li^saa daux gaux tov Ziouv, Tov bun naaiv deix mienh nyei m'zing mbuov. Ziouv ei E^li^saa tov nyei waac bun ninh mbuo nyei m'zing mbuov nzengc. E^li^saa gorngv mbuox ninh mbuo, Se maiv zeiz naaiv diuh jauv, yaac maiv zeiz naaiv norm zingh. Gunv gan jienv yie mingh, yie ziouc dorh meih mbuo mingh taux meih mbuo lorz wuov dauh mienh. Ninh ziouc dorh ninh mbuo mingh taux Saa^maa^lie. Ninh mbuo bieqc zingh gu'nyuoz E^li^saa daux gaux gorngv, Ziouv aac, tov bun naaiv deix mienh nyei m'zing haih mangc duqv buatc. Ziouv bun ninh mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc. Ninh mbuo ziouc buatc yiem Saa^maa^lie Zingh gu'nyuoz. I^saa^laa^en nyei hungh buatc ninh mbuo, ninh naaic E^li^saa, Domh Gorx aah! Yie oix zuqc daix ninh mbuo guangc fai? Yie oix zuqc daix ninh mbuo guangc fai? E^li^saa dau, Maiv dungx daix ninh mbuo. Meih longc meih ganh nyei nzuqc ndaauv longc juang-zinx daix meih mborqv jaax caangv duqv nyei mienh fai? Oix zuqc mbenc hnaangx bun ninh mbuo nyanc yaac bun wuom ninh mbuo hopv. Aengx bungx ninh mbuo nzuonx ninh mbuo ganh nyei ziouv wuov. Hungh diex ziouc weic ninh mbuo mbenc nyanc hopv hlo nyei. Ninh mbuo nyanc liuz hopv liuz, ninh bungx ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo ziouc nzuonx ninh mbuo ganh nyei ziouv wuov. Yiem naaic daaih Silie Mienh maiv bieqc I^saa^laa^en Deic-Bung caangv ga'naaiv. Mv baac nzaangc jieqv win-wangv weih jienv Saa^maa^lie. Zoux gau nqa'haav Saa^maa^lie nyei hungh, Mben^haa^ndatc, diuc nzoih ninh nyei yietc zungv baeng cuotv mingh weih jienv Saa^maa^lie. Yiem Saa^maa^lie ngorc hnaangx kouv haic aqv. Ninh mbuo zuqc weih jienv lauh nyei taux yietc norm lorh m'nqorngv maaic duqv 26 lungh nyaanh. Ndaamv-morqv haah cong, hieh cong maaiz duqv leih maiv go yietc lungh. hmz zinh nyaanh. 26. Maaih hnoi I^saa^laa^en nyei hungh yangh Zingh Laatc Gu'nguaaic jiex mangc daaih, maaih dauh m'sieqv dorn heuc ninh, Yie nyei ziouv, hungh diex aah! Tov tengx yie maah! 27. Hungh diex dau, Se gorngv Ziouv maiv tengx meih, yie hnangv haaix nor haih lorz jauv tengx meih? Se yiem mborqv mbiauh ciangv fai nyueih a'ngunc biouv nyei zorngh haih tengx fai? 28. Hungh diex aengx naaic ninh, Meih maaih haaix nyungc sic? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naaiv dauh m'sieqv dorn gorngv mbuox yie, Zorqv meih nyei dorn bun mbuo ih hnoi nyanc maah! Njang hnoi nyanc yie nyei. 29. Yie mbuo ziouc zouv yie nyei dorn nyanc mi'aqv. Da'nyeic hnoi yie gorngv mbuox ninh, Zorqv meih nyei dorn bun mbuo nyanc maah! Mv baac ninh zorqv ninh nyei dorn bingx mi'aqv. 30. Hungh diex haiz wuov dauh m'sieqv dorn nyei waac, ninh betv ninh ganh nyei lui. Wuov zanc hungh diex yangh Zingh Laatc Gu'nguaaic mingh baeqc fingx mangc buatc gu'nyuoz wuov yiemc lui benx la'maah ndie cou. 31. Ninh gorngv, Se gorngv ih hnoi Saa^faan nyei dorn, Saa^fatv nyei dorn, E^li^saa nyei m'nqorngv corc duqv ziangh jienv ninh nyei mba'dauh gu'nguaaic, tov Tin-Hungh hniev-hniev nyei dingc yie nyei zuiz. Wuov zanc E^li^saa zueiz jienv ninh nyei biauv gu'nyuoz mienh gox yaac caux ninh zueiz wuov hungh diex paaiv dauh mienh mingh ndaangc mv baac mingh maiv gaengh taux. E^li^saa gorngv mbuox wuov deix mienh gox, Ninh mbuo buatc nyei fai? Meih mbuo buatc nyei fai? Wuov dauh daix mienh nyei mienh paaiv mienh daaih hngaqv yie nyei m'nqorngv ndutv. Mangc gaax aqv. Wuov dauh mienh daaih taux oix zuqc zorqv gaengh guon jienv yaac borv jienv, maiv bun bieqc. Ninh nyei ziouv yaac gan jienv ninh daaih maiv zeiz? 33. E^li^saa gorngv jienv waac zungv maiv gaengh setv hungh diex taux daaih aqv. Hungh diex gorngv, Naaiv deix zeqc naanc yiem Ziouv daaih. Yie fungc aengx oix zuqc zuov Ziouv? Tov longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.